Azul fell-awen, beɛn lḥu ciṭuḥ. Muqlet ay atmaten, aql-aɣ-id dans un terrain de chasse. Donc, acḥal yecbeḥ ma tiliḍ akka, ad twaliḍ akk dagi d tafat. Umbeɛd atta l'entrée du paradis. Attan l'entrée du paradis. Voilà, dagi la tafat. Dagi l'entrée du paradis. Ha, fhem ya lfahem. Aɣyul ad iwhem. Ruḥ a Chopin. Ha-t-an, mbeɛd ad tkecmeḍ daxel-agi. Ha-tt-an ǧahennama. Iya, bibi. Ha-tt-an ǧahennama, a wladi. Ha-tt-an. Ha, kecbi Rebbi dihinna. Dihinna d lǧennet. Dagi d lǧennet. Ha. Mačči akk ǧahennama dagi akk. Iya-d akka kečč. Iya. Ha-t-an. Ma tleḥḥuḍ akkagi daxel umadaɣ weḥd-k, di tmurt n warraw n Ɛisa. Ha? Di tmurt n yinselmen-nwen ara tleḥḥuḍ akkagi deg yiḍ, deg umadaɣ. Larry Chuck Fox. Déjà daxel n wexxam, s les barreaux n wuzzal, tawwurt blindée, tamegḥelt. Wissen ma teqqen tiṭ-ik. Wissen ma teqqen tiṭ-ik. Wissen ma teqqen tiṭ-ik. Ha, wagi, taddart n yinselmen. Ar warraw-agi n Ɛisa, ur walaɣ ara ccɣel-agi. Ur walaɣ ara rrehba-agi. Ur walaɣ ara lxuf. Ur t-ssineɣ ara. Mi ssneɣ-t kan di tmurt-iw. Lmus, lmizirya, lḥif, ssneɣ-t kan di tmurt-iw. Après kinin acuɣer? Acuɣer i truḥeḍ ɣer Fransa? Parce que ṛwiɣ lḥif dinna. Ha-t-a. Mi dagi ulac lḥif. Dagi ad txedmeḍ, ad tettuxellṣeḍ. Dagi ur tettqizzibeḍ ara i directeur. Ha? Dagi ulac cckama. Tu fais ton travail. Ili-k d Azzayri, s wexlul, s waldayent. Ili-k ur ẓriɣ d acu-k. Normal, am kečč am wiyaḍ. Xas txeddmeḍ ar Uṛumi, txeddmeḍ akked Iṛumyen, ba netta, l'essentiel, la boîte-nni-ines ad telḥu, l'entreprise-nni ɣur txeddmeḍ akken, ad telḥu, tu fais ton travail correctement. Ur tettawiḍ ara ttbehdayel. Mi nekkni xaṭi, nekkni ad yili yiwen d acekkam, ay ixeddem akken i s-yehwa. Ad yili yiwen iruḥ deg-sent, aucun niveau, tifeṭ di kullec, di leqraya, deg winas, netta ara yerr fell-ak d ccaf, parce que yettawi-as tixbirin. Anaɣ a Rebbi, akka i d ddewla-nneɣ, acu ara xedmeɣ? Acḥal imleḥ umkan-agi, ay atmaten. Yecbeḥ. Iya, nah. Après, aql-aɣ tura diɣen nleḥḥu. Aql-aɣ daxel i ǧahennama. Ha? Awer tawḍem ma tessnem ǧahennama di Fransa. Akk imekwan-nsen akk d izedganen, d imelḥanen. Ha-t-an, muqlet ula ttjur-nsen amek i d-meqqint, mtala ddfin, mtraṣfin. 2, 3 mètres gar-asent. Kuni kullec yeṣṣufeǧ. Am umadaɣ-nneɣ, am ttjur-nneɣ, am nekni. Kif kif-aɣ. Ha-t-an ay atmaten, fkan-as lqima mliḥ, mliḥ i l'oxygène. Aha, acḥal ayagi ttjur-agi fell-asen tura. Hada, kada wa kada lesnin ad tekksen, mais din ad ẓẓun tiyaḍ. Ha-t-an préparin akk. Préparin ttjur. Après ad kksen tid yeɛyan, tid meqqren. Ad tt-zzenzen d ayen d asɣar, di ccetwa. Tigi nniḍen diɣ ad d-alint, timecṭuḥin-agi akk i tettwalim. Atan, ẓẓan-asent akk yiwet yiwet. Kra n wanda ara kksen ttejra, ad s-ẓẓun yiwet d tajdiṭ. Iwi. Akka. Atan tura diɣ ad d-neffeɣ ar ǧahennama n warraw n Ɛisa. Ha-tt-an ǧahennama warraw n Ɛisa, ay Iqbayliyen. Ha-tt-an ǧahennama-nsen acḥal temleḥ. A wi izedɣen daxel-agi. Ihe, annaɣ a lmumnin. Annaɣ a lmuminin. Ah, ma tessiwḍem kunwi wigi. Annaɣ a tineslemt-agi ma tawi lɛibad-agi-nwen. Ad xedmen akka xeddmen wigi. Hḍer neɣ qqim, bnu leǧwameɛ, bnu yemma tgemma-k, les haut-parleurs, ɛeggeḍ, sɣers taɛrabt, sxelɛ-iten, wwet-iten, ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ara, tineslemt tettawi-d ala ayen n diri. Tineslemt tettɛiciḍ yiwen ubrid. Iṛumyen qqaren-ak, on vit tous les jours. Tinselmen qqaren-ak yiwet lmut i yellan. Iṛumyen nnan-ak oui, effectivement, yiwet lmut. Ad temmteḍ yiwwas kan. Ur tezmireḍ ad temmteḍ azekka-nni diɣen, tella azekka-nni. Ad d-tekkreḍ ad tuɣaleḍ, non? Mais tamɛict, on vit tous les jours. Tettɛiceḍ ass-a, azekka diɣ ad d-tekkreḍ ad tettɛiceḍ, sel azekka ad d-tekkreḍ ad tettɛiceḍ. Ulac tin ad tettɛic yiwen ubrid. C'est vrai. Nettɛic yiwen ubrid, pour bien expliquer, la jeunesse tettɛedday, c'est-à-dire, mais mačči yiwen ubrid, c'est-à-dire, d lesnin, d lesnin. Bac ad temmet la jeunesse. Nettɛic yiwen ubrid, l'adolescence. Mais mačči yiwen ubrid, c'est-à-dire, nettɛic aṭas. Imagine-toi, 18 ans. 18 ans, aṭas quand même, tu es adolescent. Ad tekkseḍ ciṭuḥ n bébé-nni, ad tekkseḍ ciṭuḥ. Ha? Ba, diɣen takit la, ma tiliḍ senior, diɣen yezmer lḥal ad ternuḍ 10 ans, 15 ans, kečč d senior. Ça fait, on vit tous les jours. Mais lmut, une fois kan. Wagi yefkan lqima i lmut. Ah, ur ttess ara ccrab, illa i lǧennet. Ur ttɛic ara, ad tɛiceḍ i lǧennet. Même ccikula tella. Kksen temɣart-nni. Ula d ccikula. Aya, a wlidi, sani ar dinna keččini. Aya, viens. Chopal. Ay, ma terwiḍ-iyi. Acu tesraḥeḍ akka? Ulac iwtal, ulac. Ruḥ. Ruḥ. Ay, a baba uḥnin. Sani iɛeddan yeṭṭef-iyi-d tasekkurt. Mi meskint armi d tiferwasin akk. Igzer-itt akk. Mi sewwaɣ-as-tt-id quand même, yečča-tt. Ur s-faqeɣ ara, armi tt-walaɣ yewwi-tt-id kan. Ccmata. Ah. Voilà, donc, aytmaten, kan ad wen-d-mleɣ kan yiwet lḥaǧa kan. Bien, bébé. Kan ad wen-d-mleɣ, aytmaten, yiwet lḥaǧa. Ad twalim la différence entre tineslemt, entre inselmen, entre wid yettarran iman-nsen d inselmen, entre wid yebɣan ad uɣalen d inselmen, entre wid i yettkellixen belli d inselmen, contre wid yellan dɣa ṣṣeḥ d inselmen. La différence, ad tt-tafeḍ di tmeqbert. Yaxi lehdur-nsen akk ɣef lmut, lmut, ɛadab lqebr, lmut, lmut, laxert, ɛezrayen, ǧahennama, ha? Mi ad truḥeḍ ɣer tmeqbert-nsen, aḥeqq Rebbi aytmaten ar d-tteffɣen izerman s uceččuy. S uceččuy, as-tiniḍ la douche i d-yeffeɣ. Muqel Iṛumyen amek i ttemḍalen. Ha, hna d Iṛumyen amek i ttemḍalen. Ha, wigi, amek i sen-qqaren akkenni, d wid akken i sserɣen akkenni. Ad sserɣen, ad t-meḍlen, ya, après. D iɣed, rran-t ar nnas. I umbeɛd? D acu i yellan deg-s? L'essentiel, yeqqim-d yiɣsan-is, yeqqim-d la trace-ines. Yeqqim-d yiɣed-is. Ha, mi timeqbert-nsen ur tettweḥḥiceḍ ara. Ulac izerman. Ha, les profanes-nni irkelli. Ha, xeddmen-asen diɣen takit, c'est des cubes. Kul amkan, ula ad awin aṭas n wemkan di tmeqbert. Ad ṭṭfen 10, 15 n wid ṣerɛen. Atan, xedmen-asen ccɣel texxamin timecṭuḥin. Ha-tt-an, s tsura, s tewwura. Ha-tt-an. Ha, la ttwalim bien. Wigi d wid yerɣan. Kul taberrakt-inna, Tesɛa yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, tmanya. Tihenna, yiwen, sin, tlata, rebɛa, tmanya. Tmanya, 10, llant tid yesɛan 11, kullec. Mbeɛd, llan wid yebɣan ara, ttemḍalen akkagi. Ttemḍalen akka d aẓekka d amecṭuḥ kan akkagi. Yerna le problème dagi, xas akken yemmut, tabaɛen-t-id s ijeǧǧigen. Muqel akka d tezdeg ay atmaten. Hata. Awa dagi ara meḍleɣ a win. Ttemḍaleɣ ara din ar izerman-nni-nwen. A yemma, xam iqewqawen. Ha. Ha-t-an ay atmaten. Voilà, ad ken-ihdu Rebbi. D ayen ara wen-d-iniɣ. Tanemmirt.